tuk chu no mule Vawiin nun Kawng Hruaitu tan pathian thu I Huaisen chi em ti kan ngai thla ho le dona lalpa nen kan in pol na tan kan hmang le theu don nia rorel tu te bung ruk chang som le pahni thu hi kan chiar le anga uluk takin kan lo ngai thla le don nia tin lalpa vantir ko chu ane na arun in lara ane na nang mi chak Huaisen lalpa ine na a ome atia lalpa na thu mal som ro se amen Tum khat chu kot rorel na athu boy an ngai to don lain Hruaitu witness kha azam le nu no dewa uruk na thila mita mutu om chun anisia apoi mo te lul nen lau tho na nga em ma wangin na tal boya Hruaitu adingam le talawani antiani azialo hle mai adikani ti hereng chunga thil dik tran ngam lo hi mido izepte ni phung ani a tukena hian thil dik tran ngam turin I Huaisen chi em tin kongdangin soile ta ila tlangwal pakhat hian missionary tura ko na donga nima sela harsat na ani chu an in nuam takle du to ka arum a cheibol kalsana hun riom le harsa le in nuam lo zo ka han oma khohar taka hun han mang tur khanin a hupur em maya aril ru anuam chuang bok silo aril ru boy em maya ni Gideon apo lalpan an mi te mel makota tang an man te chan chok tura ako lai khanin a hupur em maya chuan lama soi asoya lalpa ero chuan nang mi chak Huaisen he ichak na hian kalla ti in Gideon kha atir luya Gideon chu afui phurna sa a atir luya re tak chunga kal chuakin an mi le sa te chu mel makota tan wachan chokta ani aditel chu soilo maila chutiang ang chuan saltang sualboya tang te chan chu na konga lalpan aman thei turin I Huaisen chi em he kan devotion lo ngai thla thin nula pakhat a oma ai zola mi ni a nula te ma ni sela zana te hian ma in zule ruilo ngol ve te hi azonga ei tur te pe a an luchunga kut ngatina tongtai sak thina ni ka soirol hian ama ain hria anga midang pon in lo hre mai the tharau bo te veina le chan chu na konga hian ike pen chuak ngam tur hian I Huaisen tak takem apoi mo ni he adot lia chuan mi then khat chu tongtai tura som chi mi lo zam nga ringot mi tui tladon khopa hre ngoi nutling patling te hi an omle nol thinani taksa le kum thanga pungzel si ti saril rup puithlin na le tharawa puithlin na konga mason thei mi lo noiro riau hi an omle fo thina chutiang hmuna tongtai ngam khopa Huaisen kan ni emle pathian naila lau le hre inei tlem tialanga ipuitling telanga mi ten ani chu pathian hlau ema pathian chi ema thil diklo te hi a huwa a tongtai te hi a enjoy thei em maya anom mel thei bi khopa mitang te chan chu konga te hianin thanem hi angai sur thina nia tiamin an soile an hriat ni tur hian pathian tan at khathi chu chet ve deuh hi tul thina Huaisen hi ngai thina ni midoi te tan engma ti theilowa chuwang chuan tukina hian pathian du zonga nunga khosa zel tur hian Huaisen kan mamo ani kongdangin soile ta ila in hial na le in ti thinrim na hmuna te po hianin mi Huaisen te chu an tlom ngam thina chu an tlom na chuan boruak alvung hluai tur hi ati dai re thina
chutiang anga ma ni dikna le thiam na po a ngoi ngam le tlom ngam te hi mi Huaisen tak tak an lo ni lalpana thu kan zatan mal som ro se amen itong trayang u lalpa kan pathian chungnung bermin mangai tu tukina hian i Huaisen chi em ti in thu poimo rang rang kan han zir ho le ta a he devotion mang hian kan hena thu sein min pol zui la Huaisen na dik manga Huaisena midang ta na mal som na ni a nun dam man om taka kan hunte kan chiara kan dam chuni te kan chiar thiam the na turin nangin min tran puila tharawi min hruai zelang che min chandam tu kan lalpai suam mengin kan ti le amen lalpan mal som theu cheu ro se nilen nuam le vek ule